Ni madre. Ven, ahora. Ya me dio miedo. Ese no es tuyo, pero llévatelo. Dale, ahora. Vente. Una de tantas historias es que los ahogó, ¿no? Aquí juega. La más conocida. No, Sí. la historia real es que los ahogó. Ella los ahogó. Pero por la Fuera de su decepción. casa. Pero por la decepción amorosa, ¿no? ¿Eh? Por una decepción amorosa, ¿no? Pero pues estaba ahí afuera de su casa, ¿no? Se supone que afuera de su casa estaba.